그때 앨리스 스미스 목사님께서 저하고 제 남편을 베니 힌 목사님 집회에 데려갔습니다. When you're raised Baptist in the U.S., you're taught that all the people that are healed at healing crusades are paid actors and actresses. 여러분 미국에서는 남침례 교단에서 나오는 경우에는 It's funny. I didn't finish my sentence. I know, there's so... 그 남침례 교단에서 나온 경우에는 사람들이 어떤 사고 체계가 있냐면 베니 목사님 같은 그런 집에서 사람들이 치유됐다고 하는 것을 다 배우 역할을 하는 것으로 믿고 있어요. 다 쇼하는 걸 믿어요. And so now we're at a healing service. 그래서 우리가 그때 치유 집회 간 거예요. With 15,000 people. 그때 15,000명이 모였습니다. Packed out. 완전 다 찼어요. And the choir began to sing. 그리고 거기서 성가대가 찬양합니다. And that glory that we keep talking about, woo, it came into 우리가 that 여태까지 stadium. 얘기했던 그 영광이 그 경기장에 임했습니다. And Vinny began to speak and to talk about Jesus and healing. And we watched all these people be supernaturally, radically healed. 베니 목사님께서 나오셔가지고 예수님에 대해서 얘기하고 치유에 대해서 말씀하셨는데 진짜 우리가 두 눈으로 봤어요. 사람들이 기가 막힌 초자연적으로 치유되는 거. And it was very obvious these were real healings. 이거는 절대 배우들이 하는 연극 쇼가 아니어서 진짜 치유였어요. Not paid actors and actresses. 예, 돈 받고 그렇게 연극하는 자들이 아니었어요. So we're like, wow. 그때 우리가 와우. So we got to the end of the service. 그래서 이제 예배 끝 부분에 And they were dismissing everyone. 사람들 다 이제 나가게 하는 거죠. And Benny stopped. 근데 베니 목사님이 멈추더니 And he said, wait, 잠깐요. don't leave yet. 아직 나가지 마세요. The Lord's asking me to do something I normally don't do. 주님께서 저에게 지금 요청하신 게 있는데 평상시 제가 하는 게 아닙니다. He said, there are some of you here in this auditorium that are hungry for an impartation of my anointing. 그러면서 이렇게 말씀하셨어요. 여러분 중에는 제가 갖고 있는 이러한 은사의 전수를 받는 거에 대한 갈망이 있는 분들이 여기 계십니다. If that's you, put your hands up in the air. 여러분이 갈망하는 분이라면 경기장에 말했어요. 손을 드세요. So my hands went flying in the air. 그래서 저때 그게 제가 그 모임에서 손을 번쩍 들었습니다. Now we were halfway across that stadium. 사실은 그때 우리가 한 절반 정도는 이렇게 경기장에서 움직였는데 In the nosebleed section of the seating area, like we were up high. Make sure nosebleed, it was so high. 완전히 그 경기장에서 제일 꼭대기 위쪽에 있는 자리에 우리가 있었습니다. So I threw my hands up 손을 번쩍 들었어요 제가. and I instantly began to tremble. 근데 막 떨기 시작합니다 그때. And Alice was, Becca, 앨리스가 말하니 백가. God's all over you. 성령이 너를 막 I 감싸고 said, 계셔. Yeah? 제가 그래서 네. I mean, this was new to me. 저는 이거는 완전히 새로운 경험이었습니다. And she said, do you need a healing? 너 치유가 필요하니? 그러셨어요. She said, well, it's God, so we're going with it. 하나님 하시니까 그냥 해버려. I said, okay. 예, 오케이 했어요. And all of a sudden, Benny took his right hand 네, 갑자기 베니 and 목사님이 he shouted 오른손으로 every time he threw his hand out. He did it 3 times. Take it, take it, take it. 3번을 베니 목사님 그때 하셨어요. 받으세요, 받으세요, 받으세요. And every time he threw his hand out and shouted, 목사님께서 팔을 이렇게 휘저으면서 받으세요 했을 때 it was like a bolt of electricity shot through my body. 제 온몸에 전류를 느꼈습니다. And so I was like, whoosh, and I was thrown backwards. 그래서 제가 후 하면서 And then it 뒤로 happened again, and I 넘어갔어요. went flying backwards. 또 팔을 그냥 한번 하면 또 And 뒤로 the 훅 third 하고 time, I was catapulted through the air and just fell down on the floor. 3번째는 진짜 붕 떠서 날아가서 바닥에 떨어졌습니다. Now, in that moment, spiritually, I was no longer here in the earth. 그때는 제가 영적으로는 더 이상 이 땅에 있는 사람이 아니었어요. I was in the throne room 왜냐하면 전 보좌에 올라갔었습니다. at the feet of Jesus and our Heavenly Father. 그 하늘의 하나님 아버지의 보좌 예수님 발 앞에 제가 있었습니다. And I was undone. 저는 완전히 망가진 상태였어요.
And I began to weep. 울었습니다. And I said, Lord, this is wonderful. 고백해서 주님 이거 너무 좋아요. Please don't send me back. Let me stay. 저 여기 계속 있고 지구로 보내지 마세요. And he said, you have a husband. 그냥 주님이란 너 신랑 있지 않니 지구에. You have a daughter. 너 딸도 있어. You will have more children. 너 애들 더 낳을 거야. But I've brought you here 근데 너 여기 올라오게 한 건 so you can experience the holiness and glory of my throne room. 나의 이 보좌의 방에 그 거룩함을 너가 경험하도록 한 거야. Because it's from this place you will go into your calling into the nations of the world. 왜냐하면 여기서 너가 가서 열방으로 부르심을 갖고 나가는 거야. And then I was all of a sudden awake and on the floor. 그리고는 정신 차리고 나니까 바닥에 있는 거야. The whole auditorium had emptied out. 그리고 그 경기장에 있는 모든 사람들은 다 나갔습니다. And Greg and Alice were sitting waiting for me to come to. 그리고 알렉스 목사니까 저의 남편도 제가 이제 나오기를 기다리고 있었죠. I literally trembled for 4 days after that. 그 경험 이후로 정말 나흘 동안 계속 떨었습니다, 몸이. That was one encounter. 그게 한 번의 주님과의 경험 만남. About 2 years later, 2년 후에 I was in intercession in the 제가- middle of the night, 밤중에 중보하고 있는데 midnight to 3 a.m. 그래서 밤 12시부터 새벽 3시까지요. And I was worshiping the Lord. 주님께 경배드리고 있었습니다. And Jesus walked into our home. He walked into that room. 근데 우리 주님께서 우리 집으로 들어가지고 기도방으로 들어오셨어요. And he was carrying a prayer shawl. Like a prayer, a tallit, a prayer shawl. 주님께서 그때 이 기도할 때 덮는 이러한 스카프 같은 걸 들고 오셨어요. But it was saturated in glory and destiny. 숄 같은 거를 갖고 오셨는데 완전히 영광과 데스티니로 충만한 것이었습니다. And it was more like a mantle. 그것이 느낌이 겉옷 같은 느낌. And he walked over to me 저에게 오시더니 and he took that mantle 겉옷을 가지고 of glory for the nations 그 열방을 향한 영광의 겉옷 and he draped it over my shoulders. 제 어깨에 이렇게 덮어주셨습니다. And he says, I have mantled you for the nations. 그러면서 저에게 말씀하셨어요. 너는 열방으로 가는 겉옷을 입었다. He wants us to encounter him 주님께서는 우리가 주님을 이렇게 만나기를 원하십니다. so he can also usher us into our calling and destinies. 그렇게 함으로써 주님의 부르심으로 우리를 나가게 하십니다. Encounters with him that mark you for destiny. 여러분의 데스티니에 인을 치는 주님과의 만남의 경험. That is not just for Becca Greenwood. 이러한 경험은 베카 그린우드에게만 속한 내용이 아닙니다. 그 이름 강력하도다 그 이름 강력하도다 나의 왕 예수 그리스도